Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm klei Aê Diê blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Aê Diê, dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, war dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, hruê anei drei srăng hrăm mbĭt ksiêm mĭn klei hriăm mâo kŏ, Klei Blŭ Mđĭ Ai hlăm Klei Aê Diê Blŭ Kôrantô tal 2, kdrêč 12, êlan 19 truh êlan 21. Năng ai diih mĭn hmei mgang hmei pô ti anăp diih. Hơăi, hmei blŭ hlăm Krist ti anăp Aê Diê, leh anăn hlăm jih klei anăn čiăng đru diih hriê kơ prŏng, Ơ phung kâo khăp. Kyuadah kâo huĭ kâo srăng truh leh anăn ƀuh diih amâo djŏ tui si kâo čiăng ôh, leh anăn diih srăng ƀuh kâo amâo djŏ tui si diih čiăng ôh. Năng ai srăng mâo klei bi mneh msao, klei nač, klei ăl, klei klih, klei blŭ jhat, klei mčeh, klei mgao, leh anăn klei rŭng răng. Kâo huĭ tơdah kâo lŏ truh Aê Diê kâo srăng bi luă gŭ kâo ti anăp diih, leh anăn kâo srăng hia kyua lu phung ngă soh leh mơ̆ng êlâo leh anăn amâo tuôm kmhal ôh kơ klei čhŏ mrŏ, klei knhông, leh anăn klei ƀai diñu ngă. Êlan kliăng klei hriăm hlăm hdruôm hră Kôrantô tal 2 kdrêč 12 êlan 19b: Hơăi, hmei blŭ hlăm Krist ti anăp Aê Diê, leh anăn hlăm jih klei anăn čiăng đru diih hriê kơ prŏng, Ơ phung kâo khăp. Klei êmuh ksiêm mĭn kơ klei hriăm hruê anei: Ya klei khua ƀĭng kna Y-Pôl brei thâo hdră kñăm dŭm klei ñu mtă kơ phung đăo Kôrantô? Si klei ñu ngă tơdah thâo phung đăo tinei ăt dôk hdĭp hlăm klei soh? Ya klei mñă kơ diih mơ̆ng ai tiê khua ƀĭng kna Y-Pôl? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, ti anăp klei mčeh luar kơ bruă pô jing khua ƀĭng kna, khua ƀĭng kna Y-Pôl mâo leh klei blŭ mgang ƀiădah dŭm klei anăn amâo djŏ kñăm mgang kơ pô ôh, ƀiădah jih jang kñăm mđĭ ai klei đăo phung đăo, đru digơ̆ mâo klei hdĭp mngăt kjăp. Khua ƀĭng kna Y-Pôl amâo blŭ bi hriêng ôh, ƀiădah lač kơ klei mâo leh anăn bi êdah hŏng phung đăo ti Kôrantô, ñu čang hmăng dưi ƀuh digơ̆ srăng hriê kơ prŏng hlăm klei đăo, jing phung ksiêm hriăm amâo djŏ ôh čiăng klei đru msĕ si sa čô hlăm dŭm hruê mrâo lŏ wĭt mă tŭ. Ñu čang hmăng digơ̆ lui klei bi mneh msao, klei nač, klei ăl, klei klih, klei blŭ jhat, klei mčeh, klei mgao, leh anăn klei bi rŭng êlan 20b. Ñu bi êdah klei ñu čang hmăng kơ phung đăo Kôrantô mơ̆ng klei čiăng tơdah ñu nao čhưn srăng ƀuh hlăm digơ̆ klei ai tiê ñu čang hmăng êlan 20a. Khua ƀĭng kna Y-Pôl khăp kơ phung đăo Kôrantô msĕ si sa čô ama khăp kơ anak leh anăn bi mĭn nanao kơ anak, anăn ñu amâo dưi ngă ngơi mang ôh amâodah hơĭt ai tiê rei tơdah ƀuh anak pô amâo tuôm kmhal ôh kơ klei čhŏ mrŏ, klei knhông leh anăn klei ƀai diñu ngă êlan 21. Ñu amâo dưi krơ̆ng ôh êa ală, ênguôt hnĭng kơ klei digơ̆ jing leh anăn mtă kơ digơ̆ kmhal, lui êlan klei soh. Khua ƀĭng kna Y-Pôl jhŏng lač: Hmei blŭ hlăm Krist ti anăp Aê Diê. Klei blŭ kpă ênô mâo Aê Diê bi mklă leh anăn Aê Diê amâo kñăm ba klei tŭ dưn kơ pô blŭ ôh, ƀiădah čiăng mđĭ ai phung hmư̆. Khua ƀĭng kna Y-Pôl kpă ênô hlăm klei pô blŭ, kyuanăn ñu amâo uêñ ôh čiăng kơ Aê Diê bi mklă kơ ya klei ñu blŭ jing kpă ênô. Grăp čô đăo jing phung dĭng buăl Aê Diê jao bruă, klam yuôm bhăn jing dĭng ktang kơ Krist Kôrantô 2 kdrêč 5 êlan 20. Dĭng ktang mơ̆ng ƀuôn jăk amâo dưi plă plia ôh hlăm klei pô blŭ, kăn dưi yua klei pô blŭ čiăng hưn kơ pô, ƀiădah yua klei blŭ čiăng kơ phung mkăn dưi bi grăng hŏng Aê Diê, čiăng đru kơ klei hdĭp phung đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, đru kơ phung dôk hdĭp hlăm klei soh thâo kơ klei soh jhat pô, kmhal leh anăn lui. Drei ênưih soh hlăm klei blŭ hlăm hdruôm hră Y-Yakơ kdrêč 3 êlan 1 truh êlan 12. Kyuanăn akâo kơ Khua Yang kiă kriê leh anăn ktrâo atăt čiăng kơ drei blŭ ba klei mđĭ ai kơ phung mkăn. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, klei blŭ drei ba klei mđĭ ai amâodah bi mdjiê pô mkăn? Drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Aê Diê, akâo kơ Ih đru kâo thâo kơ anôk pô dôk hŏng bruă yuôm bhăn Aê Diê jao jing dĭng ktang kơ Ƀuôn Jăk, čiăng kơ kâo kyua Anăn Khua Yang Yêsu ngă djăp mta bruă, jih ai tiê thâo răng hlăm bruă yua klei blŭ kâo čiăng ba klei tŭ dưn kơ phung dôk hmư̆. Amen. Klei blŭ mđĭ ai ayŏng amai adei pô, klei Khua Yang khăp mtô mñă grăp hruê, jih klei hdĭp anei bi guh kơang Anăn Ñu, bruă ngă klei blŭ bŏ hŏng klei khăp. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hlue ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.